Kamu tahu bedanya kamu sama kolam renang? Apa tuh? Kalau kolam renang swimming pool, kalau kamu I love you pool. Musik! Ah bodo amat gue bener. Gue capek banget bener banget. Ban mobil lu gue pecahin, gue sobekin bener. Lu beri keluar gue pecahin, gue patahin bener ya. Lu kibak banget. Sabar. Jangan gitu, jangan. Iya, jangan. Mau bilang mau diobek. Kabel ini, kabel ini. Jangan.